Lapang tulong dyan ano sa mga dyan mga dinilihan mo. Follow niya. Hello Boris Sahaba. Hello Boris Sahaba.
Ini tu mangsi kilun ko an lo ne Asia dun ke kan dun lok dak. Lasi non puni kan dak lo pulo tante nong elong pit pom ko mahama muma ne sta non lun ar jisu senang. Lason dak si Hari tu jauh si do pulo tante Asia bang perang set nei ko marli. Tahu betul rapor pitilo. Kuko nanti hello lu